Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuri ujeuen, ujeuen maté listrik. Dak meunan pih taraéh-raéh cit malam nyoe, insya Allah taala. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman wal islam wa ni'mati hayati wal ghufran wa ni'mati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Amma ba'd. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pecinta dakwah, pecinta agama yang telah berhadir pada malam yang sangat mulia nyoe. Yang pertama sekali, marilah senantiasa tapujoe Allah. Allah yang Khaliqul Mulki Dzul Jalali wal Ikram. Allah yang mempunyai kebesaran keagungan. Allah yang mempunyai pangkat kemuliaan. Tiada yang mulia selain Allah. Tiada yang kuasa selain Allah. Tiada yang hebat selain Allah. Maka Allah pada malam nyoe telah memberikan satu kekuasaannya sehingga nampak geutanyoe kalon bahwa Allah Maha Bisa, Allah Maha Kuasa. Malam nyoe Allah neubri ujeuen kon saboh kendala bagi geutanyoe nyang beriman. Walaupun lé Allah neubri ujeuen malam nyoe, geutanyoe siap taduek untuk tadeungoe dakwah, untuk taperingati keulahiran Nabi. Han jeuet keu saboh kendala bagi geutanyoe. Seakan-akan malaikat geukheun, barô ujeuen geupeutreun lé Allah, ka beu-o ka deungoe dakwah, barô ujeuen geupeutreun lé Allah, ka mulai subon, ka mulai leulah, ka mulai leusu untuk memperingati dakwah Maulid Nabi. Sungguh malée geutanyoe. Rasulullah dalam berdakwah menghadapi kilatan pedang, sasaran ujung tombak yang menuju ke dada Rasulullah. Namun baginda Nabi tetap siap untuk mempertahankan agama Allah, untuk mensyiarkan agama Allah. Maka wajar, saudaraku sekalian, geutanyoe meunyoe ngon ujeuen leceh dakwah, ngon ujeuen mulai leusu geutanyoe. Tapi saudaraku nyang ka na di hadapan malam nyoe, lôn rasa sangat seumangat, hana patah mental, hana patah seumangat. Dan acara teutap geutanyoe mulai dari detik nyoe, bahkan eunteuk itôh ujeuen sigoe teuk poh 2 malam tapiôh. Kiban jeuet meunan. Hai tawoe ujeuen-ujeuen. Maka lé Allah ka neubri lagée nyoe keuhidupan keu geutanyoe, nyoe keuh nyang pasti tateurimong. Atai tanyoe meunoe teungku. Geubri khueng nyan pih meudaleh keu Allah. Geuthat brat khueng imon hana tot, peukeuh hana lé imon, ya Allah, neubri beuujeuen, krum geubri ujeuen. Nyan pih meudaleh keu Allah cit. Ya Allah, keupeue neubri ujeuen, ilôn teungoh kupeugah acara. Jadi sabe-sabe tanyoe meudaleh keu Allah. Seharus jih tanyoe teurimong peue mantong nyang ka neubi lé Allah. Itulah konsep orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang tawakal kepada Allah. Mereka tidak pernah merasa kecewa apapun kehendak Allah. Iradatina fauqa iradatillah. Manusia boleh merencana apapun rencananya, tapi itu semua adalah di atas kehendaknya Allah. Rencana boleh saja, tapi mamandum nyan di ateueh keuheundak dan keukuasaan Allah. Maka keupada Allah seunantiasa geutanyoe pujoe, dan lé Allah ka neupeulahé salah sidroe pang ulée alam, Habibullah, kekasihnya, kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana lé nabi seuteulah Nabi Muhammad, dan hana nabi laén nyang leubeh, nyang teuleubeh daripada Nabi Muhammad nyang punya geularan sebagai kekasihnya, saudara. Sebagai kekasihnya, kekasihnya Allah. Teuingat lôn masa jameun, masa Nabiullah Adam alaihissalam, dikala ingin bersetubuh dengan Ti Hawa, lalu Allah menegur Adam, "Wahai Adam, bék dilée gata bersetubuh, wahai Adam, dengan Ti Hawa. Selesaikan dulu, Adam, mas kawinmu, jeulamé geutanyoe." Sehingga Adam bertanya kepada Allah, "Ya Allah, peue teuma jeulamé lôn, ya Allah? Apa mas kawinku, ya Allah?" "Wahai Adam, lihatlah di ngiring arah surga, tertulis namaku yang beriringan dengan nama kekasihku, yaitu Muhammad." Maka Muhammad digelar dengan Habibullah. Jeulamé Nabi Adam meukawen adalah berselawat kepada Nabi Muhammad. Dapat tanyoe cok keusimpulan hinan, setiap geutanyoe taéh ngon peurumoh, bersetubuh keu peurumoh, leubeh-leubeh pengantin baru yang baru memulai rumah tangga baru, maka berselawatlah kepada Nabi Muhammad supaya melahirkan anak yang saleh. Saudara hadirin sekalian, sibeurangkasoe nyang tem meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad, maka lé Allah neubi pahala nyang meulipat ganda dan lé Allah neuistimewakan kepadanya aneuk nyang saleh. Mai tanyoe na deungoe. Na cut po. Watée neuéh ngon abu neucukéh abu hana muphom lé droeneuh ci meuseulaweuet lé meusaboh pucôk. Na keu nyan. Ladôm teuingat teutan kan? Boh pajan na aneuk nyang saleh. Tapi-tapi salah tanyoe, mai salah ngon yah. Kiban na aneuk saleh, mai yah, yah ngon mai santeun salah. Kiban taneuk peuna aneuk nyang saleh. Maka setiap taéh dengan peurumoh, ingin bersetubuh dengan istri kita, berselawatlah kepada Nabi Muhammad supaya kita dikasihi, dirahmati oleh Allah dengan berkat syafaatnya daripada baginda Nabi Muhammad. Senantiasa kita berselawat kepadanya, juga kepada al dan sahabah beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dengan Rasulullah dalam rangka membela, membawa manusia dari alam jahiliyah menuju alam ilmu agama, ilmu pengetahuan yang kita cintai sampai sekarang ini. Saudara hadirin, mantong sayang keu agama Islam? Mi, mantong sayang neuh keu Islam? Sayang. Pat Islam uroe nyoe taneuk kalon Islam? Meunyoe neupeugah droeneuh mantong sayang keu Islam, taci cuba refleksi kembali apa itu Islam dan di mana sekarang tinggalnya Islam. Na jangkauan Islam kah? Teungoh mugreb na neupeudeb sinetron. Neu ka na geuseuôt. Dak meudeh geutham aneuk-aneuk geuh. Neuk, Peulon TV neuk teungoh mugreb bèk gadôh ngon sinetron. Di sinetron pih cukôp paih watèe mugreb jiputa ngon göt. Meungat lalè mai, ladôm mai keue, aneuk ikeue that, yah ilikot that. Su azan hana deuh, nyang na deuh su sinetron. Pat Islam, ci neupeugah siat pat Islam. Oh, Teungku, Islam bak rumoh sikula. Tanak eu Islam bak rumoh sikula. Bak rumoh sikula, aneuk miet SMA, watèe olahraga, na neueu olahraga. Keunong ileue pramuka, ileue olahraga, ileue training. Aneuk SMA nyang ka ubé raya keupitong, mudah ingat, man. Pak guru dong ilikot. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Ya, bai rumoh sikula. Jadi pat teuh Islam lom. Neuneuk jak u Lhokseumawe, neuneuk kalon Islam di Lhokseumawe. Waduk neuputa-puta, neueu nyoe muawa duek-duek na. Nyang keujeuet keu waduk. Pat taneuk Islam. Taneuk jak lom, taneuk kalon Islam di masjid. Nyan pih cukôp aneh deungoe. Meuseu taneuk kalon Islam uroe nyoe di masjid-masjid, di situ ada Islam, Teungku. Beutôi. Ban tajak tadong-dong bak trai meuseujid. Trok tu ureueng. Dong ureueng dang-dang iazan, uroe Jumaat. Duek ateueh honda gob pih rukok. Nyan na lakèe idin duek ateueh honda gob. Hana, hanjeuet duek, hana Islam lagèe nyan. Geutanyoe peugah khanduri mulod. Woe lé pajoh bu mulod, cukôp brat pajoh bu mulod ngon geutroe geureuôb na meupeuet geuôb lé. Beudôh jak bak puréh u gob, lheueh puréh u cungke goe pajoh khanduri mulod. Na lakèe idin cungke u. Na teupat lé Islam. Nyan tajak bak masjid hana muphom lé Islam. Beudôh beureuti bapak-bapak nyang keureuja kantô atau bapak-bapak nyang na ipatu, trok bak masjid uroe Jumaat, sut ipatu, cok silop gob, sôk, beudôh jak teuk. Tueng seumayang sagoe jih, tiek silop gob sagoe jih. Ban geuteubiet lam masjid, di ureueng seumayang pih paih, lét ku geuh. Bunoe bak kubloe silop ka tan lé. Tijam siji sengaja cu silop gob. Nyang padahai silop Swallow sibok ka lé hana muphom. Nyang keuneuk, pat lom Islam. Oh, tatamong u dalam masjid. Nyoe taneuk kalon Islam di dalam masjid. Nyang jeuet keu imum-imum le jinoe takalon rata masjid. Nyang menjadi imam anak-anak kuliah, aneuk-aneuk SMA nyang penting lagak su lagèe di Arab. Tujuan di masjid untuk meulagak-lagak su sagai. Watèe baca Fatihah lagak su, padahai keu meunan nyang geuyue mi. Nyang jeuet keu imum beuterpiléh. Geuyue piléh keu imum kon cilet-cilet piléh. Watèe tapiléh santeut malém. Nyang peurtama that tapiléh keu imum ureueng fiqah. Ureueng fiqah nyang teupeu huköm. Ka lheueh tapiléh ureueng fiqah dua bandeng, toh tapiléh nyang leubeh fiqah. Óh lheueh nyan takalon lom rot segi harta. Óh lheueh nyan takalon lom trok bak peurumoh takalon. Berarti nyang geuyue piléh keu imum ureueng nyang paleng tari peurumoh. Trok bak nyan tingkat, barô jeuet dong keu imum, supaya pakon mangat wara'a, supaya pakon mangat paih ibadah. Ata meunyoe hana paih peurumoh, han paih cit ibadah. Cit meunan jih. Leupah lakoe di peurumoh pih saboh macam. Nyang karena peurumoh hana paih. Ladôm paih peurumoh, hana paih lakoe, nyang pih han paih ibadah tanyoe. Le taibadah, le pép-pép keu lakoe. Le ibadah, le han paih le ngon lakoe. Ladôm, apa takheun, ureueng-ureueng seumayang, ureueng-ureueng ibadah ngon lakoe pakai sabe-sabe. Ngon lakoe sabe-sabe meurepet. Ngon lakoe sabe-sabe han paih ngon lakoe. Lé kiban nyang paih ka nyan. Nyoe na peukata nyoe. Seumayang, seumayang. Sigoe takheun keu lakoe teuh. Sigoe taupat lakoe teuh. Teuhah pintoe neuraka keu geutanyoe mi. Seujarak 200 meter. Dua goe. Kali lom 100 meter, sampai trok geutanyoe bak babah pintoe neuraka apabila geutanyoe caci maki keupada lakoe geutanyoe. Brat that keupada nyan. Maka leubeh gét peukiban cit saba, tasikanyan jodoh pun dah peugét teuma. Adak beurangkakri beurangkaban, di ureuëng agam beuna saba, ureuëng inong beuna saba, supaya bahagia dalam rumoh tangga. Buka. Nyang lôn neuk peugah Islam. Dum lam masjid gohlom nampak Islam. Taci neuk kalon Islam pat uroe nyoe nyang tinggai teuk bak dayah-dayah mieu. Kru seumangat. Bak dayah mantong mubée Islam. Aneuëk-aneuëk dayah mantong bau Islam. Óh taeu lam dayah, itôb ulée, ipakée jilbab, ipakée busana muslim, aneuëk dayah sopan, aneuëk dayah meuakhlak. Nyang keujeuet meunyoe na aneuëk mieu intat u dayah. Titipkan anak di pondok-pondok pesantren. Itulah yang ada tempat surga. Hinan keuh nyang na bau surga. Nyang na Islam pat bak dayah-dayah teuk, karena aneuëk miet sering dengan beribadah kepada Allah, wirid Yasin, tahlil dan sebagainya. Tapi meunyoe i rumoh, i rumoh teuhantam, "Hai mi, hai cupo, hai." Na neubeuet Yasin tiep malam Jumat i rumoh, sang tan. Nah, meutuwah that-that bak gampông nyoe keuh. Beda that ngon awak rumoh lôn mantong hai tem. Ilôn lôn peugét zikir tiep malam Jumat. Peugét wirid zikir setiap malam Jumat. Insya Allah, takalon teuk perkembangan dengan zikir menjadi damai, keluarga damai, keluarga sakinah, maka dengan tawirid Yasin lam rumoh, tabaca Yasin, tahlil dan samadiyah, nyan aneuëk-aneuëk geutanyoe jeuet keu contoh teuladan bagi geutanyoe. Oi lôn han jeuet keu Yasin teungku, meuquran han keumah hai, ka neumaklum ureuëng jameun. Beuet Quran tamong yue pup. Hana pernah tabeuet Quran nyang paih, neumeuratéb peue-peue nyang jeuet. Neubaca peue-peue nyang jeuet. Pokok jih malam Jumat, isikan malam Jumat dengan perbuatan-perbuatan yang bagus. Maka sunat di ateueh sunat, sampoe uroe Jumat teungku le that fadilah. Nyan malam Jumat apabila geutanyoe ibadah, dumpeue taniet keu ibadah bak malam Jumat. Saudara hadirin sekalian, bagi geutanyoe yang cinta kepada Islam, maka siap takorbankan jiwa, raga dan pikiran geutanyoe untuk Islam sampai kiamat dunia, sampai titik darah geutanyoe terakhir, siap untuk taperjuang Islam di muka bumi Allah ini. Sebagaimana Rasulullah neuperjuang Islam, korban para syuhada-syuhada. Terjadi inong balée paling ramé dalam perjuangan Islam, maka patut geutanyoe keunang bak malam nyoe. Patut geutanyoe keunang tentang lahirnya Rasulullah yang telah membawa ajaran Islam. Saudara yang berbahagia, yang mulia dan salam hormat kepada Teungku Imum Gampông, nyan ayah rohani tanyoe, nyang bimbing tanyoe, nyang peujroh tanyoe dan bideueng agama. Kemudian yang mulia kepada Bapak Keuchik, Teungku Imum Syik, tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan cerdik pandai atanya. Dan istimewa that-that, yang mulia dan saleuem meucin lôn tuan ka treb that. Lôn tuan ka treb that ingin lôn nak saweue keunoe. Karena kamoe deungon po rumoh nyoe nyang ka geupeugét acara malam nyoe ka ikatan saudara dari jameun kot. Jameun pernah lôn jak sigoe keunoe dan gobnyan pernah sigeulangkah keudeh trok bak lôn. Maka alhamdulillah gobnyan mantong neubi umu sehat lé Allah ban seukeuluwarga beuneubi dalam rahmat Allah. Mudah-mudahan soe nyang tem peulaku buet nyang lagée nyoe, soe nyang tem korban jiwa dan harta lagée nyoe, maka lé Allah selalu neubri keusehatan, selalu neubri keubahgiaan lé Allah. Insya Allah, mudah-mudahan ada jalan keluar, mudah-mudahan ada jalan bahagia untuk hidup di dunia dan di hari akhirat. Maka di Bireuen nyoe, hinoe nyang pernah lôn temui sipat, di Juli Bireuen sipat, Bunda Juli nyang mubat-mubat di Juli Bireuen. Juga gobnyan ka almarhum. Tiep buleuen Molot gobnyan geupeugét dakwah dikeue rumoh. Nyang lagée nyoe rupa cit. Subhanallah. Itanyoe meulasah pakat peugét dakwah ramé-ramé, meuripée-ripée beu sapo han tatem. Di ureuëng nyoe ikeue rumoh geutem peugét dakwah lagée nyoe. Tanpa geumeuripée-ripée ngon ureuëng laén. Masya Allah. Malaikat Allah peunoh rahmat malam nyoe. Berarti nyang deungoe dakwah malam nyoe memang ureuëng-ureuëng terpilih. Nyang deungoe dakwah malam nyoe siap tatheun ujeuen, memang ureuëng-ureuëng terpilih. Adak neupeugah kon asoe syeuruga, nyoe keunyoe asoe syeuruga, calon-calon lam syeuruga. Karena geupeugét dakwah deungon ikhlas. Geupeugét dakwah deungon ikhlas. Tanpa geupeugét dakwah deungon proposal. Hana deungon hal-hal nyang laén. Deungon ikhlas, maka lé Allah geupeutreun ujeuen supaya tampil nyang deungoe dakwah malam nyoe ureuëng-ureuëng nyang ikhlas juga. Trok bak meukat jagong ngon meukat kacang, ikhlas that keu nyang meukat jagong. Han beutôi ni ada nyang, ya. Até nama na dakwah, tapi ikhlas nyan. Ilôn teungku kobra ikhlas keu meukat kacang ku keu lôn. Kobra ikhlas keu meukat jagong ku. Nah, ni, jadi ikhlas dah malam nyoe. Jadi, soe nyang teumé pangkat ikhlas, mukhlisina lahuddin, ikhlas dalam beragama. Nyan keuh ureuëng agama. Nyan kalon. Manyang toh nyang geukheun ureuëng meuagama? Ureuëng meuagama adalah ureuëng nyang lakukan perbuatan nyang ikhlas. Itulah orang yang beragama. Bu, orang yang beragama, orang yang ikhlas dalam melakukan agama, dalam beribadah, sehingga digelar mukhlisina lahuddin, ikhlas dalam beragama. Itanyoe na tameuseudeukah 1000 rupiah, pép-pép meusaboh nyan. Ladôm peugét tiang meuseujid saboh, ya, meusaboh nyan tawök, bahwa tanyoe peugét tiang meuseujid, nyang mana droe kupeugét na lheueh meuseujid nyan. Nyang meuseujid nyan droe kureli, meusaboh nyan tajak peugah. Itu tidak ada keikhlasan. Maka hana pahala nangko. Peue nyang tapeubuet dalam donya nyoe tanpa ikhlas, maka Allah tidak ridha. Ridha Allah apabila buet geutanyoe ikhlas. Hai. Keudroe teuh kadang kala han ikhlas. Watée talheueh droe teuh bak ceureumen, oh, ta-eu idong teuh lagée apom teureuleuh. Ya Allah, keupeue neupeugah idong ku lagée apom? Keudroe teuh han ikhlas. Nyan meunyoe teumpat tadeungoe geukheun lé malaikat, nyan pih na geupeugah lagée apom, nyan hana geupeugah meuidong geupaki. Hana teuingat di tanyoe keunan. Pakon? Karena hana ikhlas. Jadi meunyoe ikhlas ka na, peue nyang ka neupeugét lé Allah siap di geutanyoe tateurimong. Maka nyang geukheun ureuëng Islam mi, ureuëng nyang, ka jelas? Na ikhlas neudeungoe dakwah? Na neuniet keu ibadah? Ikhlas. Ikhlas. Nyoe tanyoe asoe syeuruga. Amin ya rabbal alamin. Ban seukeuluwarga po rumoh nyoe beuneubi seuhat lé Allah. Beuék neupeugét lom mulod-mulod ukeue acara nyang lagée nyoe. Syedara hadirin sekalian yang dimuliakan Allah. Lôn tuan sangat menghargai aneuk-aneuk muda gampông dan aneuk-aneuk mudi nyang ka berhadir pada malam nyoe maupun yang tidak berhadir, dan khususnya kepada para hadirin wal hadirat nyang ka berada di hadapan ulôn tuan. Adak jeuet malam nyoe mi, neuduek beupah, neudeungoe beugét. Karena lôn tuan keuneuk dakwah malam nyoe walaupun dalam suasana lupie. Lôn keuneuk peugah, teuntang perihal lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang taperingati malam nyoe. Memperingati lahé Nabi adalah memperingati Islam. Lôn ulang lom, memperingati lahirnya Nabi adalah memperingati lahirnya Islam. Lahé Nabi, maka lahirlah Islam. Lahé Islam deungon seubab Allah neupeulahé Nabi. Ma peue tujuan neupeulahé Nabi mi? Tujuan hanya satu. "Bu'istu li utammimal makarimal akhlak." Geupeulahé Nabi adalah untuk memperbaiki akhlak budi pekerti manusia. Maka deungon lahé Nabi Muhammad, lahirlah akhlak yang terpuji yang disebut dalam agama Islam. Maka akhlak nyoe terbina dalam saboh ibadah yang disebut dengan ra'sul ibadah. Ulée segala ibadah. Peue ibadah? Adalah ibadah salat. Ibadah salat. Di dalam salat terbina akhlak yang sangat bagus. Akhlak qauli, akhlak fi'li, akhlak qalbi. Adanya di dalam salat. Maka ureuëng meunyoe ka geuseumayang, nyan ka gét akhlak. Qauli adalah perkataan, itu disebut rukun qauli dalam salat. Fi'li itu perbuatan, disebut rukun fi'li dalam salat. Qalbi adalah hati, disebut rukun di dalam salat. Tiga rukun ini sudah terbina dengan baik. Tiga rukun ini sudah kita jalankan dengan baik. Insya Allah, akhlak kita pun setelah salat akan terbina dengan akhlak-akhlak yang baik, akhlak yang terpuji. Tutoe teuka gét, buet teuka gét, até teuka gét. Ata nyang brat mi e, abu e, nyang brat buet ibadah, buet peugleh até. Nyang brat dalam ibadah adalah peugleh até. Até tanyoe nyoe kuto, até geubagi lhée. Na até teungeut, na até maté, dan na até nyang udeb. Até nyang teungeut, 'oh watée tapeugét peungumuman dakwah, baru jaga jak bak dakwah. Nyan mantong jaga-jaga, teungeut-teungeut jaga. Na até nyang até maté, nyang keu ibadah hana galak, keu dakwah hana galak, sapeue hana galak geuh nyan. Nyan até ka maté. Na até nyang até udeb. Pakriban ciri-ciri ureuëng nyang udeb até? Ureuëng udeb até, ureuëng nyang seunantiasa dalam beuribadah. Ureuëng nyang gét that-that até, ureuëng nyan gleh that-that até. Meunyoe até ka gét, segala perbuatan tanyoe akan gét. Até tanyoe ibarat sidroe raja nyang meuatô, nyang meuatô mandum anggota. Pabila hatimu baik, tingkah lakumu kan baik. Pabila hatimu jahat, tingkah lakumu kan jahat. Dari itu jaga hati, agar kau berhati-hati dalam setiap tingkah lakumu sehari-hari. Dijagalah hati tanyoe. Apabila hati tanyoe gét, maka segala perbuatan tanyoe bakal gét. Apabila hati tanyoe brok, segala perbuatan geutanyoe akan timoh brok. Mi e, abu e, meunyoe kayée tatak-tak kulét, Tacang-cang keunong parang, keunong baci, keunong sentho. Barangkali kayée nyan bakal udeb. Tapi apabila até kayée nyan brok, até kayée nyan ruhueng, até kayée nyan brok, nyan bakal maté dan tak akan udeb. Maka fungsi that-that até beugöt. Nyoe tanyoe neuteu'oh tingkat brok até teuh. Gob meurudah tanyoe beungéh. Igoe meurudah keudroe, puh meurudah. Peue geujak lom? Peue na kukheun keumah? Nyan lé geutanyoe. Gob kadang itamong krok-krok lam babah. Imeurudah gob. Beungéh geutanyoe. Gob keumalon beungéh geutanyoe. Tireb ikalon geutanyoe. Peue na utang? Kalon lôn. Nan ureuëng tingkat brok até. Ureuëng meunyoe ka brok até, muka-muka geuhi brok. Meujakab nuraka ju han patéh. Nyoe, meunyoe ureuëng gét até cit awét lagée lôn neuthon uroe jih lagée nyoe, nyoe ngieng cit. Ha, dah peugah keu gob, hana contoh kan, dah peugah contoh keu gob, beungéh deuk. Peugah keudroe teuh. Nyoe meunan gob. Ureuëng gét até ruméh sabe, ureuëng gét até ceuria sabe, ureuëng gét até sapa indah takalon. Nyoe lé dong murok, oh, meunan lé lukui bintéh. Nyan até brok ureuëng. Watée teutegur, "Hana jak, Bu." Peue tanyong? Peue peureulée tanyong? Meunan lé dong. Cukup gasa-gasa ureuëng nyoe. Nyan ureuëng brok-brok até, tapi meunyoe ureuëng gét até, ha, meuseu na teulewat u gampông nyoe, meuseu hana tatupat alamat, ban tangieng ureuëng payah tapiléh-piléh. Payah tapiléh ta-eu muka lé. Kiban hi muka. Meunyoe muka meujakab neuraka meunan meutanoh jak kreueh, nyan tajeuet teumanyong nangku. Payah takalon cit ureuëng, berarti ureuëng nyang bi alamat atau ureuëng nyang tateujeuet tanyong alamat bak ureuëng-ureuëng nyang greh ruméh até, ruméh muka geuh. Jadi tateujeuet keudeh teumanyong. Nyoe ta-eu tanyoe meuseu na kan ureuëng inong. Peurumoh teujeuet. Meuseu na khanduri rumoh, muka hantom teuplok. Seb hék teuh khanduri. Mulod nyoe mulod jih, bungkôh nyoe lé bungkôh nyoe jroh jih. Peue mulod-mulod seb hék that idep laku. Padahai lhée boh kulah barô kulah Abu Mulod. Nyang keujeuet meunyoe aneuk-aneuk jinoe, itu oh tan kulah Abu Mulod. Hana itu oh. Meunyoe daerah kamoe deh ka bu kotak. Bu kotak, entoh bu kotak. Ipasoe ayam penyet, entoh ayam penyet nyan. Ayam penyet. Nyoe deh bak kamoe Brunei, ayam penyet Brunei, teumasok ata tanyoe cit nyan. Eh? Ayam penyet Brunei Lhokseumawe na tam jak-jak. Na peugah junan gurée kadang pri nan. Nya, ayam penyet. Cok bungkôh ayam penyet, mé teuk khanduri mulod. Ayam penyet ka manok potong, manok potong kan teungik-ngik neu. Nyang paleng teungik-ngik nyang keu manok potong. Han beutôi. Neucicok manok potong, neucipeuleueh ikeue, neusipak-sipak hai plueng, ya. Ngik, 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 meunan. Pèh tasipak, ngik, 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 meunan lom. Teungik-ngik bukon. Neucipeuleueh manok laén. Gohlom tarom ka ipo, ya kan? Nyang keujeuet ureuëng jinoe le teungik-ngik dum, le that pajoh manok potong. Dak teungik-ngik, teungik-ngik dum mata goe keudè na meusaoh ureuëng. Le that keunong manok potong jinoe. Maka le teungik-ngik ureuëng, tajok dayah teungik-ngik, dayah tajok sikula teungik-ngik meunan. Bèk le that pajoh manok potong teungik-ngik. Ah, khanduri mulod nyan bèk ngon manok potong lah. Beuhayeue keudeh. Padum saboh yum manok. Ha? Padum saboh peungorbanan tanyoe sineuk aneuk nok. Ôn takira rezeki nyang ka neubi lé Allah. Moto teuna, Honda teuna, tapi takorbankan untuk memperingati lahirnya Nabi, saboh ban Honda han tajeuet tuka. Masya Allah, dak meukon lahé Nabi meupeurumoh teuh hana. Pane peurumoh teuma? Masa jahiliyah koh takue mandum. Pane ureueng inong teuma, teungik-ngik teuh mandum geutanyoe. Payah tameukawen ngon ureueng agam tu. Mana ureueng inong? Tapi ngon lahé Nabi Muhammad ka na ureueng inong, óh lheueh na ureueng inong ka gét akhlak, óh lheueh gét akhlak, tari-tari lom ureueng keudeh. Nyang keujeuet ladom roh ni geupeuet-peuet boh ladom. Pakon sabab ka le that nyang tari tu. Nyang keujeuet ureueng inong bèk peutari-tari that droe, habéh sibok gob-gob hana peue. Jinoe na beudak peue dah, peusan beudak bak online nyan, nan tudum biaya 250 leubeh. Sigoe-goe peusan na nyang 700. That meuramah ateueh geutanyoe agam. That jra ateueh geutanyoe agam nyoe. Peusan bak online, padum? Ongkoh jih bacut kureueng 700, hana gèt tameungerti ata nyan. Alah, ka icok teupông-teupông boh ubi labo pi putéh cit. Han tanyoe nyan ban ka peutari droe. Keupeue tujuan? Supaya mangat item tegur lé gob, mangat item peugah tari lé gob, mangat item peugah mantong lagak keu lé gob. Nyang keu nyan peureulèe tanyoe lam donya. Peureulèe keu gob saja, keudroe hana teumé pike gob. Jinoe pike keudroe mi eu. Asai bak lakoe droe ka tari, ka jeuet. I lakoe pih beutari peurumoh droe. Watèe woe u rumoh cukéh lé peurumoh sigoe-goe babah keueng. Watèe lôn kalon gata. Mantong maméh lagèe masa bulan madu deh. Cukéh sigoe-goe. Nyan beumeunan jih. Khik teukhém peurumoh, héh teukhém lakoe. I rumoh eungkôt masén, asoe kaya nyum teuh nyan. Watèe tawoe u rumoh di peurumoh hantom nyang teupleuh. Meuruom teubi-teubi. Meunyoe nyan peukateun tapeuleukah hana keumah lé. Dong meunan trok lakoe, geuwoe ngon tangen, ien coh-coh, ien, ien coh-coh, ien. Ha? Trok bak trai rumoh, tumpang aju keuieng lé peurumoh. Beungoh neujak, seupôt neuwoe, sapeue tan neupuwoe, neujak lom lé keudeh. Na lagoe kupuwoe, na cit na, alèh-alèh sot sabe. Cukup cangklak ureueng inong nyan. Dak meudeh geuseupôt lah kamoe agam. Alhamdulillah ka neujak dari beungoh sampoe seupôt, walaupun hana neupuwoe sapeue, nyang ata sot mantong neupuwoe lôn ka jeuet. Hai pun khem lé. Hai mantong itangen sot kan? Mantong bajèe sot, silop sot, nyang keunan yue teudeukheun. Bèk sipu sagai. Hai. Lagèe nyan jih. Atai tanyoe meunoe Teungku, kadang kala seunang teuh lagèe-lagèe sot. Nyoe kan. Ureueng inong watèe geutampo breuh, na neu-eu geupasoe breuh lam jèe. Geupasoe lé breuh. Jinoe jièe tan lé keuh. Jièe keu ureueng jameun, pasoe breuh lam jièe, lagèe, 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 sot, sot, geubah neukut. Lagèe, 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 sot, sot, geucok lé breuh, prum lé geupasoe. Lagèe, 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 sot, sot, lagèe, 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 sot, sot. Aneuk inong jinoe hanjeuet lagèe nyan. Hanjeuet watèe hayak meunoe meupupa breuh-breuh keudeh. Ilôn ka lheueh lôn tes peurumoh lôn. Han keumah, abui. Lôn tes dang-dang tabloe jièe ci tampo breuh lam tapeusi lé sigoe keuneuk. Beulagèe buet mak jameun. Cèt, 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 geuhayak meunan. Langsong ipo breuh-breuh keudeh u luwa. Hanjeuet, nyang neu-eu di breuh, kôb jai ka di jièe, di jièe neu-eu kiban saba jièe neu-eu. Nyang keujeuet meunyoe peukateun jièe, kok mangat ureueng inong peukateun jièe theun-theun tok ai gobnyan. Hai peue lé droeneuh? Hai jièe, cok lé breuh bum peulé pasoe keunan. Lagèe-lagèe sot, sot. Cok lé pasoe, peue lagèe sot cukôp jai ka abéh breuh. Nyan teutap lagèe sot. Nyang keucek göt meutuwah that-that lagèe nyan. Ya, jadi tanyoe nyang peureulèe lôn peugah meunoe, bèk sok hana meu'oh saoh tanyoe ureueng. Taneuk peusok rot harta, harta teupikon ka hayeue that. Taneuk peusok rot pangkat, pangkat pih nyata seumeuntara. Peue tra nyang tahebat uroe nyoe? Peue tra nyang tabangga uroe nyoe? Neuci koh lipéh, neuci pike sabé-habéh pike. Apa yang hebat bagi kita? Tenaga sekarang bisa kuat, masih muda. Masih usia muda, barangkali 60, 70, mulai rematik, asam urat lah, darah mamèh lah, ka mulai meusyuh hai dakheun. Watèe na manok kon syuk lé dakheun. Suk. Hai lé ka mulai sakét-sakét. Peue tra nyang ka hebat, hidup ini temporer, sebenarnya hidup ini singkat. Kecantikan juga temporer. Siat sagai lagak, watèe mantong bulan madu, hi tari, hi lagak. Óh lheueh na aneuk saboh mantong lagak bacut. Na keudua, kalap, hana meu'oh saoh, keu lhèe cahém tangieng bilék. Keupeue keulimong pun peugah teuma lom sikalapée, ya kan? Pajan geuteumé sampôh idong droe, gadôh sampôh idong aneuk. Han lé. Tapi walaupun demikian, mi oh, beutasadari lé geutanyoe, udeb tanyoe nyoe singkat that-that, sementara that-that, lain daripada kembali untuk beribadah kepada Allah. Aneuk-aneuk muda, oh, aneuk muda, oh, aneuk muda meutuwah. Aneuk-aneuk gadih meutuwah. Bék gadoh lalée ngon chip. Inoe na chip. Chip nyang balap-balap keunan Honda chip nyan. Nyang balap-balap Honda chip. Taeu bak keudè kupi rata-rata sibok ngon Honda chip. Teupot jak beungoh woe. Lalée ngon chip inan. Nyoe keuh peukateun aneuk muda nyang peureulée tarombak. Peukateun nyan keuh nyang sia-sia. Taduek bak keudè kupi barangkali meusijeuem lah. Taduek meusijeuem mangat na peurgaulan atau katakanlah 2 jeuem, tabeudôh tawoe taistirahat, tajak sikula, dan siap geutanyoe beuribadah. Meunan cit geutanyoe aneuk inong, bék lalée ngon HP teungoh-teungoh malam. Teungoh malam mantong lalée tanyoe ngon HP. Aneuk-aneuk gadih jinoe mi, hai teumé éh malam ipeugoh lé aneuk agam, kring lé trok. Ka lé WA. "Dek, belum tidur?" "Belum, Bang." Padahai ka meugroh-groh bunoe. Jibleuet-jibleuet ngon HP. Adak beuteungeut ibeudôh. Nyan meunyoe su ma, "Neuk, Eka, Eka, Intan." Hana beudôh Intan nyan. Tapi meunyoe kring su HP, nyoe sang abang-abang nyang keunam. Meusti meunan, tapi hana peue-peue ya. Peue tapike keu Intan teuma kan? Ah, buka. Ah, buka. Kan nyan tapike kan? Ah, ho nami, droeneuh keuh inan boh, nah, tapeugah haba beureuet keu gob saja. Buka. Mak meutuwah nyang berbahagia, nyang ban, ibeudôh meunyoe su HP, tapi meunyoe geuhôi lé ma nyang sagai han ibeudôh. Ipeurasa, ya keuh meunan udeb nyoe. Nyoe keuh ban perubahan dunia. Maka deungon lahé Nabi Muhammad bak 12 uroe Senin, bak watée suboh mi, nyoe peureulée takeunang keumbali bak suboh nyan. Cahaya yang luar biasa, cahaya yang indah, cahaya yang belum pernah ada cahaya semacam demikian. Saudara hadirin sekalian, rupanya bak suboh lahé Nabi, cahaya nyang peungeuh. Padahai gohlom watée peungeuh, gohlom watée suboh, tapi ka iteubiet cahaya. Manok teungoh iéh cong kayée, binatang-binatang laén teungoh iéh cong kayée, dan binatang-binatang laén di grup-grup, disorak bertasbih mereka menurut caranya mereka masing-masing. Sampai-sampai manok pernah riwayat manok. Ikheun lé manok agam, "Ka beungoh, oh! Ka beungoh, oh!" Ikheun. Ipike bak suboh nyan lé manok ka beungoh. Ikheun lé manok inong, manok inong iseuôt, "Gohlom hai. Gohlom hai." Seuôt manok inong. Atai tanyoe agam biasa watée tapeureuek. Nyang keujeuet watée tapeugah ureueng inong, "Hai, ka beudôh ka suboh." Beusatu hai. Biasa ureueng inong meunan. Nyang keu turot peukatem manok. Nyoe kan? Neu manok. Ka beungoh hai. Meujitron tu, lheueh jitron u yup. Ban jikalon na siat ka gadôh lom cahaya. Rab cahaya ka gadôh lom. Rupanya nyoe aneh cahaya malam nyoe. Pakon bisa lagée nyoe? Hai teumé raba lé abée manok agam krum lam ipo cong kayée. Trok cong kayée meujikeumatot teuma manok inong, "Ka kali kupeugah kon, ka kali kupeugah kon, ka kali kupeugah kon." Nyang ka jeuet meunyoe ureueng inong meupeukateun manok inong, sabe-sabe meupép-pép. Geutat-that galak meupép-pép lagée manok inong. Nyang ka jeuet watée neupeutreun aneuk miet ka na tapeucicab ngon manok. Na ka na. Geucok até manok, geucok pha manok lé ureueng tanyoe ka na nyan. Na tam neueu inoe meunan? Geupeuduek lam cupé, geupeucicab teungoh até manok. Sa, dua, lhée, peuet, nam, tujoh. Nyoe lagée até manok gét, meunan beugét até keu ladôm geukheun Teungku Imum. Nyoe lagée akai manok, meunan beuakai keu lagée akai manok. Nyang keujeuet meunyoe roh meucok manok inong, mupép-pép lagée manok inong teubi-teubi. Keukeutôt-tôt, keukeutôt-tôt, boh gadôh aju-aju. Sibok kan lé, lakoe-lakoe peuplueng lé gob. Itu nyang gadôh sibok tu. Keuchik peukateun tu kan? Neu manok inong. Nyang gét kan, ma nyang gét kiban, beumanok agam. Keupeue manok agam? Meungat gagah. Nyang kana geupeukateun manok. Teuma keupeue Teungku geucok peukateun manok nyan meunoe? Dum ulama geucok iéleumé bak manok. Nyoe lôn peugah keu manok ilée beu. Dum ulama-ulama geucok iéleumé bak manok. Watée saboh masa, masa sahabat, peugét rapat untuk peugah ureuëng suboh. Ka, peugét rapat untuk peugah ureuëng seumayang suboh. Duek peugét rapat para ulama. Iteubi peundapat, watée seumayang suboh tapéh taktôk, tajak rata rumoh tapéh taktôk, teng, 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 rata rumoh tapéh taktôk. Itu, oh, sidroe teuk nyan sang kureueng pa. Pakon? Hék that meunyoe péh taktôk. Han item lé ureuëng-ureuëng nyang akhé jameun. Lé umat-umat Muhammad nyang akhé han item jak péh taktôk rata rumoh. Jadi, oh, leubeh gét meunoe mantong. Pakriban? Tayub seurumpéb. Ata watée nyan na seurumpéb lagée beureugu kana. Iyub teuk seurumpéb. Kuin, asai ka beungoh ka iyub seurumpéb. Ramé-ramé seurumpéb saboh sapo i rumoh untuk peugah seumayang suboh. Kompak that jameun masa sahabat. Iteubiet lam peundapat, kon cit lagée nyan. Bak pike peundapat meunoe kon, peundapat meudeh kon. Geuduek toe geureupoh manok rupanya. Nah, nyoe geulantoe tapeue teukira. Bukah, pat lôn peugah bunoe, teungoh geuduek rapat ulama, rupanya toe ngon geureupoh manok. Ata i likot rumoh ureuëng beu-o-beu-o ureuëng jameun, geureupoh manok i likot moh na meudua boh. Ka nyoe. Nyan beu-o-beu-o ureuëng jameun, watée trok khanuri mulod, teutab na manok geumeudua neuk geucok. Ya, teungoh geudeungoe-deungoe peundapat dan saran-saran para ulama, meujipoh-poh teuk droe manok, ipoh bulée kana. Bup, bup, bup. Meuikuk-uk teuk manok. Oh, oh, oh. Hantom na deungoe manok kuk-uk, ha? Sehingga geucok teuk peundapat lé ulama, meunyoe meunan, tacok cuntoh bak manok. Kiban cuntoh, ka deungoe manok ipéh tambo cara ipeugah lé ureuëng. Cara ipeugah ngon ipéh tambo. Óh lheueh ipéh tambo ikuk-uk. Geucoklah peundapat nyan untuk azan suboh jameun. Jameun keu hana miet. Neuingat masa jameun, masa muda-muda lôn jameun, thon 70 likot. Nyan hana miet. Jadi péh di tambo. Baru geuazan, "Hayya 'alas shalah." Nyan jameun. Maka geucok peundapat lé ulama, péh tambo dan azan. Sehingga iteubietlah peundapat bahwa peugah ureuëng seumayang suboh geucok peundapat bak iéleumé manok. Nyang keujeuet gét tacok manok keu iéleumé. Watée tapeucicab aneuëk miet, watée tapeusadua aneuëk miet, nyang keujeuet manok hana nyang beu-o. Óh lheueh nyan sifeuet manok hana ikubah keu singoh. Manok ubé uroe nyoe ipeuhabéh singoh imita lom. Na iprogram lé manok singoh pat kumita hana ya teumike. Nyan aneuëk manok. Jadi tingkat iéleumé manok gohlom trok iéleumé geutanyoe. Tingkat iéleumé manok mantong. Ka, óh lheueh nyan watée tapeutreun aneuëk miet, le tacok até manok ngon pha manok, maka tacok Quran. Cok Quran, balek-balek até Quran. Lagée Quran nyoe na até meunan keu até gata hai neuk hai. Wal yatalattaf. Balek-balek até Quran ateueh até aneuk miet, ateueh dada aneuk miet. Nyoe labena asoe Al-Quran nyoe beutamong lam até gata neuk. Ka, óh lheueh nyan watée taboh nan. Taboh nan tapeurasi. Tapruh bak dada. Meuseu peue nan taboh. Peue nan taboh. Mak Adam meuseu. Watée taboh nan, tapruh. Tapruh bak dada, lheueh tamucab dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Tapruh. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapruh bak dada. Bak uroe nyoe geupeurasi nan ka hai neuk hai. Peue nan hem merekendedes. Ya, meunan. Ka. Nyang keujeuet geutanyoe seb syarat óh watée tapeutreun aneuk geutanyoe. Tapeugleng tanoh, peukheun tapeugilho tanoh. Nyang tapeutreun aneuk tanyoe, tapeubloh tanoh, tapeukru seumangat, lagée tanoh nyoe hana yuek, meunan bék yuek, lagée tanoh nyoe saba, meunan ba saba kheueh. Tanoh nyoe ma keuneuk, uroe nyoe ka grob, singoh ka tamong lom lam pruet ma kheueh. Nyan ban geutanyoe peusyahadat aneuk miet ngon tanoh. Tanoh cukôp saba aneuk, maka jih tapeutreun aneuk miet peugilho tanoh. Nyan peudong aneuk miet beutimang keu barat. Takalon ho barat, keunan peudong, peukeu barat aneuk miet, meungai tupat barat. Nyan watée tapeutreun aneuk, peudong beukeu barat. Ka. Meuseu mupok rimueng ngon kaméng 12 uroe buleuen, peutreun rot pihak rimueng, supaya aneuk tanyoe gagah, aneuk geutanyoe tampil ke depan, walaupun dia perempuan. Nyang keujeuet, terima kasih that-that. Dalam keluarga ini hari ini telah menurunkan anaknya, menurunkan anaknya manusia. Turun tanah, ikheun. Meunyoe bahasa Indonesia, turun tanah. Peutreun bak tanoh. Meureukan gohlom teumé bloh tanoh, tapi bak uroe nyoe ka lheueh. Ka lheueh geupeutreun aneuk hinoe di bumoe Aceh. Padahai ipat i Jawakarta. Jawakarta dah? Ideh Jawakarta. Jadi geupuwoe keunoe khusus geupeutreun hinoe di nanggroe Aceh. Itanyoe nyang na aneuk inoe di Aceh, peutreun keudeh u Jawa supaya na tulak dari. Nyang i Jawa peutreun u nanggroe Aceh. Sabab iteupeue nanggroe Aceh nyoe lé ureuëng Jawa, nanggroe Aceh nanggroe keuramat. Lôn ka lheueh lôn dakwah u Jawa mi. U Malaysia ka lheueh lôn dakwah, u Brunei ka lheueh lôn dakwah, limong malam lôn dakwah di Brunei Darussalam. Jadi tatu'oh pakiban perkembangan ureuëng Aceh ideh. Teutajak geutanyoe Aceh keudeh u luwa, meunyoe geutanyoe malem, geutanyoe na iéleumé aneuk meutuwah, han disia-siakan di luwa. Nyang Jawa ilôn rahai biwoe nyan. Meuseu lôn tanyong peue na rumoh, na, peue meurumoh, mak soe-soe rumoh ibi. Nyan éh Jawa tajak. Cukup hayeue, luar biasa. Meunyoe ureuëng Aceh patut tabangga meunyoe. Tapi na cit sidroe-droe nyang tungang ikheun. Na cit nyang model nyan. Tapi apabila ureuëng Aceh leupah u luwa, ureuëng Aceh malem, ureuëng Aceh na iéleumé, nyan insya Allah óh tajak u luwa, dajeuet bék tawoe. Ilôn di Brunei Darussalam, sampai ibi geuransi trok 15 malam jeuet. Nyan ban ibi permit. Padahai jatah jih ideh 7 malam. Cukup hayeue Brunei, cukup kaya ureuëng di Brunei. Nyan masjid ngon imeue. Hotel Empress ubena raya bai peuéh lôn neubeugira hang teujeuet éh han teungoh kulunggu. Mangat that-that taéh pane teungoh tu. Kulam reunang cukup luwah lagée laôt ipeugét Hotel Empress nyan. Siblah keu ureuëng Islam, siblah keu ureuëng non muslim. Ipeugét sama lagak, sama ceudah. Nyang watée taéh ateueh peurimbe, meunyoe biet-biet tagrob meutipék bak loteng keudeh meutipék. Peuruséh lagée cicak nyang keu meunan meutipék. Cukup hayeue gob, nanggroe gob, ijaga kebersihan luar biasa. Utama that takalon nanggroe Brunei, agama kuat that-that. Cukup kuat agama. Nyan poh 10 uroe Jumat, tutup kantor dan ke masjid. Ureuëng sare diparkir moto dikeue masjid, hana Honda deh. Nyang na Honda polisi, sagai Honda raya-raya nyan. Mandum moto, limong boh sapo, nam boh sapo moto i rumoh, na nyang ka hana ék-ék brok keudroe i rumoh. Nyan ban hebat dan kaya nanggroe gob. Masya Allah. Nyan jalan, lhée goe jalan Medan Banda Aceh. Nyan ubé nan jalan, hana pernah mupok i gob. Jalan tanyoe nyoe jeuet tatiek eungkot nyoe meusé-meusé ujeuen. Tacok eungkot hias, tatiek aju keunan. Meuteumé hias eungkot meulhée buleuen nyoe. Meuteumé panen eungkot jumbo bak jalan. Nyoe ban jalan nanggroe tanyoe. Nanggroe gob jalan cukup lagak, bak kayée binéh jalan hana koh-koh nyan. Sikrek teulheueb cabeueng kayée keunong hukuman bak keurajeuen. Bak raja. Raja ipeukeuramat awaknyan, poto raja rata rumoh poto raja. Itanyoe poto presiden hana turi, hana pernah tapakai kan? I gob rata poto raja. Rata rumoh. Na pernah keujadian tutong rumoh di Brunei, poto raja geumat, "Raja! Neutulông lôn raja!" Bak raja geulakée tulông. Sampai tingkat nyan fanatik kepada raja. Barangkali saudara, apabila geutanyoe ka fanatik kepada si peue-peue, melalui itulah Allah neubantu geutanyoe. Ya, neukalon. Maka talakée bantu mandum bak Allah. Lagée peuleueh kaôi. Keunan lagée peuleueh kaôi. Padahai peuleueh kaôi nyan meunyoe salah-salah hanjeuet. Tameukaôi lé geutanyoe meuseu bak soe tapeugah, bak pocut di timu meuseu atau pocut di barat. Atau bak kubu pulan, kubu Teungku Chik Awe Geuta, atau kubu Teungku Chik di Pasi. Jadi ngon beureukat kubu pulan, neubri ya Allah, beuna sangkot neubri ya Allah, nyan ban cara meukaôi. Beuna kheun neubri ya Allah. Ngon beureukat kubu pulan neubri ya Allah. Ngon beureukat masjid pulan neubri ya Allah. Idroe na tan neumeudoa meunan mi. Nah, neuci malam nyoe neumeudoa sigoe. Lheueh neukheun kulhu lhée goe trok. Neukheun seulaweuet lhée goe trok mantong, bék le-le tahék teuh meunyoe le. Lhée goe trok, neukheun Fatihah sigoe trok. Ya Allah, ya Nabi, ya Syekhi Waliullah. Ka na deungoe? Nan deungoe ka? Nyoe beuet. Cara meudoa. Ya Allah, ya Nabi, ya Syekhi Waliullah. Kabul beureukat kalam suci neubri ya Allah beutrok pinta. Peue meuteun lakée ya Allah neubri rumoh beuraya. Ya Allah, neubri beu-e lôn bloe moto. Ya Allah, neubri lôn beuna lakoe nyang mantong muda. Trok ya jok ilamé kan? Beutôi doa ya. Beubeutôi cara meudoa. Ada ureuëng geukhém, geukhém meunoe ureuëng. Peue, meunyoe keunong keu gob cit khém nyoe. Khém. Peue? Teuma jih nyoe, ureuëng agam pun meudaleh teuma, dak dua lhée peuet geumeukawen pun meudaleh teuma. Hak memang hana peue-peue, ureuëng inong dak hanjeuet beungéh ata nyan. Hai lôn peugah i luwa, i Brunei, i Brunei watée imé peurumoh lhée-lhée droe deh. Lillahi ta'ala, nyang sang lôn meusulet lôn peugah. Nyang peurumoh tuha, keutrek jaroe jak. Peurumoh muda na dua boh aneuk, man dua boh itingku lé peurumoh muda. Peurumoh muda tukang jaga peurumoh tuha. Trok bak seumeurah, rhah bajée bu peurumoh muda. Lôn tanyong kisah galak deuh. Nyan ban Islam. Na nyang peuet boh, na nyang dua boh. Meugandeng-meugandeng ijak. Watée jak beulanja, hai nyan mumat-mat jaroe ka mandua. Nyan mandua peurumoh. Masya Allah, nanggroe gob. Itanyoe saboh that jra deuh. Saboh cot ôk tu langét. I gob nanggroe gob nyang ban nunggu. Lhée-lhée boh peurumoh, watée meujak-jak nyan, hana karu-karu teukalat. Watée neuk cok bungkôh makanan lé peurumoh nyang tuha, ilôn gadôh lôn lom-lom nyan keudroe lôn ideh. Iteugom laju peurumoh muda, "Hai bi, hai bi." Iteugom lé peurumoh muda, icok laju lé peurumoh nyang muda. Karena nyang muda-muda mantong teuga, kan mangat geuh nyan. Meuteunai liweue lakoe lhèe krek, lhèe krek, man lhèe krek, sikrek sapoe rhah. Hana hék teuh di ureueng inong nyan trok teumike trok keunan geuh. Padahai Islam cukup gèt ka geuatô meunan. Ngon na meudua geutanyoe inong, puwoe bak rumoh jih, ka na soe rhah idéh. Puwoe bak rumoh jih, hana that hék tanyoe. Pulom iliweue jak upaya. Iliweue kueh neuheun. Mana meudua tukang rhah keu ka aman. Ha, tapi tanyoe hana trok keunan lom agama nanggroe. Hana trok lom keunan, tapi nanggroe gob ka trok keunan agama. Meunyoe saboh peurumoh, malèe lagèe di Arab. Di Arab meunyoe peurumoh saboh, nyan teungiek-ngiek ikira awak sampôh-sampôh brôh. Nyan tingkat peurumoh saboh, nyan buet sampôh-sampôh brôh. Cukup hina ureueng saboh peurumoh. Nyan di Arab. Nyang keujeuet alhamdulillah. Geutanyoe walaupun saboh, tapi tapeutheun ata nyang saboh mantong bèk geureuténg ôk teuka jeuet cit. Ha, buka. Nyang peureulèe lôn peugah, nyan ban tingkat tanyoe tacok tafaui. Watèe tapeutreun aneuk miet, watèe tameudoa, ka teuingat neuh kan? Ka teuingat neuh? Ya Allah, ya Nabi, ya Syekhi Waliullah. Beurôh gurèe. Ya Syekhi nyan wahai gurèe. Ya Syekhi Waliullah, kabul beureukat kalam suci, neubri ya Rabbi beutrok pinta. Neukheun Fatihah mantong sigoe trok jeuet. Nyan neuci meulakèe ngon lôn peuringati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neubri ya Allah beubeurubah nasib lôn, geubri lé Allah. Karena memperingati Maulid sangat rayeuk fadilah. Leubeh-leubeh geutanyoe keunang keumbali lahé Nabi. Watèe lahé Nabi Muhammad mieu cahaya nyang cemerlang, patong-patong Lata wal Uzza hanco teupuro patah, apui nyang diseumbah lé Yahudi beuribèe thon hantom peureunah padam di kota Paris, tapi bak watèe nyan padam pun apui. Mi dan ayah sekalian, nyan keuleubihan Nabi. Óh lheueh nyan Nabi óh lheueh meulahirkan geucok lé Abdul Muthalib. Cok lé Abdul Muthalib. Geutimang-timang, geutimang-timang, geucok geumè geujak mita sukang susu, singkat lôn peugah. Rupanya trok keudeh u peukan bak surah tanyoe u keudè Bireuen. Tadi Arab meunyoe kana aneuk droe saboh, peususu aneuk gob lom lhèe boh nyang gasien-gasien. Meunyoe ureueng kaya-kaya, jok aneuk untuk ipeususu lé ureueng gasien, membantu ureueng gasien. Rupanya lé Abdul Muthalib geucok Nabi Muhammad geumè bak peukan. Di kota Meukah, uman trok keudeh geudong bak sagoe keudè gob. Geu-eu teuk trok tukang-tukang susu, soe nyang trok, soe nyang lewat, soe nyang trok, soe nyang lewat, meusidroe hana soe cok. Karena ikalon peunampilan Abdul Muthalib, ureueng ka tuha, peunampilan seudeurhana, bak pandangan awaknyan beutôi-beutôi hana péng Abdul Muthalib. Ata meurupah-rupah keu nyang le-le péng, nyan nyang galak peususu dilèe. Ka keuh lé Abdul Muthalib geudong, di likot that-that rupanya Allah neukeuheundak, troklah Halimatun Sa'diyah. Di Halimatun Sa'diyah pakon teulat trok, rupanya geujak ngon lakoe geuh ngon unta capi. Klik kleueng, kleueng klik, klik kleueng, teulat teuk trok. Rupanya ban trok keunan mak meutuwah, hana laén meusidroe aneuk miet. Nyang na cit aneuk Abdul Muthalib nyang teungoh geumueng lé Abdul Muthalib, yaitu Nabi Muhammad. Geucok teuk Nabi Muhammad lheueh tawar-meunawar, peugah alamat dan sebagainya, geucok geupuwoe. Rupanya teungoh-teungoh lam peurjalanan ngon unta capi klik kleueng kleueng klik, klik kleueng kleueng klik di unta capi nyan. Bak ijak bacut-bacut, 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 bacut-bacut. Rupanya di teungoh-teungoh peurjalanan malaikat hai geu-eu lé. Jak mè Nabi mulia pang ulèe umat, pang ulèe Nabi jak mè ngon unta capi. Nyoe hana wajar, geutajô malaikat tam geutapék bak gaki unta capi. Ka tupat lom unta. Watèe ijak ka lheueh klik kleueng, klik kleueng, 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 ka tajam ijak unta. Geukheun lé Halimatun Sa'diyah bak lakoe, "Suamiku, tengok deh ke bawah, kok unta kita sudah tidak klik kleueng lagi." Ban geu-eu lé lakoe, "Ih, ih, istriku, unta kita sudah tidak capiak lagi." Ka hana capiak lé. Ka tajam ijak kleueng, kleueng, kleueng. Trok keudeh u rumoh, di lakoe geutreun geuikat unta, Lheueh geuikat unta, hireuen geuh. Geujak kalon teuk gaki unta, pakon hana lé capiek. Geugusok-gusok gaki unta. Geutanyong bak aki unta, "Hai aki unta, hai, barokon capiek keu jinoe, pakon hana capiek?" Ci peugah peue masalah, peue keujelasan, peue keuteurangan. Halimatun Sa'diyah geucok Nabi Muhammad, geupeutamong, geubuka pintoe, tamong ju dalam. Nyan tugaih droe geujak peumom Nabi Muhammad. Rupanya ban trok geupeutamong u dalam keudeh, geubuka teuk boh tiep bajée sineuk keu sineuk, sineuk keu sineuk. Geupeumom teuk Nabi Muhammad, nyang na mom blaih rot wie di Halimatun Sa'diyah. Blaih rot uneuen tepos lagée kamoe agam sapeue tan. Siblah sagai gata meutuwah pih Halimatun Sa'diyah, unta capiek mom lom siblah. Ngeutam tam taneuk geuh nyan. Geucok Nabi meugeupumom teuk bak siblah nyan. Geucok Nabi geuculok keunan blaih rot wie. I Nabi han ék geuh, maken geuculok keunan, maken gasek lé Nabi. Alah, hai aneuk meutuwah. Oh, kasek keudeh uneuen, ni uneuen hana sapeue na pih. Geumat bak ulée Nabi, nyoe paih nyang ka na ilée ka ci piep. Geuculok geupeupiep di Nabi. Maken geupeupiep, maken geuteugon droe geuh lé Nabi. Geumat bak ulée Nabi watée nyan lé Halimatun Sa'diyah ka gram geuh. Hah, nyoe paih kasak, hai dah bak surah tanyoe. Bak sangkeng gram. I Nabi picah geuh, cri gasek, pam, teupok. Ngon bibi Nabi blaih rot uneuen, nyang sapeue tan, ibeudôh rot uneuen, pua, wa, wa, wa. Beu raya ibeudôh. Geukri-kri Halimatun Sa'diyah, geucok Nabi Muhammad pun geuseumpom ateueh tika. Au! Suamiku, suamiku, cepat deh kemari. Geukri-kri, geukri-kri, lakoe teungoh geukusuk-kusuk aki unta, geuteungoh bak aki unta capiek. Geuplueng lé lakoe, ka geuteumé raba lé sapeue pih, krum geutôm pintoe. Pakon ka kri-kri? Tengok. Buet tengok-tengok si siblah hai meuta-eu pih. Enggak lagi sebelah, palak Halimatun Sa'diyah, geumat bak boh tiep bajée prak geupri, "Huh, neungieng." Bang geu-eu lé lakoe, ha. Barokon itam ai lalat. Jinoe putéh meukilat-kilat. Barokon siblah, meusiblah pih kureueng mupat. Jinoe mandua blah ka göt ka bulat-bulat. Geugusuk puata palsu taboh. Keuneuk uji talé lakoe hana yakin gohlom. Hai pat, pat ka teumé atôm kadang ka tipék. Geugusuk lakoe, oh, kon atôm asli nyoe. Neukheun lom, "Yah Halimatun Sa'diyah, bék lé teuteumanyong. Hana iteubiet lé su geuh, ka seungkak dada, ata ureuëng watée han béh pike kon ue nafah geuh. Han iteubiet su, geutunyok that Nabi Muhammad." Ya, ma peue aneuk miet nyan? Teupéh babah bak mom lôn, maka jih mom lôn iteubiet, santeut raya mandua. Ha? Teuhah bak lakoe, ini pasti anak ajaib. Ata di Arab hana kheun kuramat, hana kheun watée nyan mukjizat, nyang na geuteupeue peugah lé ureuëng nyan ajaib. Ini anak ajaib. Tunang that-that, nyoe anak ajaib, pantas. Teutapeuék bunoe unta, unta-unta hana lé capiek. Ini karena anak ajaib ini. Sehingga treun geujak peugah teuh bak teutangga, "Hai, peue neuteupeue? Peue neuteupeue? Peurumoh lôn barokon siblah. Hana kupeugah-peugah bak droeneuh, hana kupeuroe-peuroe. Putra lé siblah, siblah nyoe, siblah nyoe, siblah nyoe. Teuma, jinoe ka jeuet dua blah. Pakon? Na aneuk miet lôn cok bunoe lôn nak peususu. Rupanya teupéh ngon bibi. Meuteubiet teuma dua blah." Beutôi? Beutôi. Geujak saksikan teuk lé teutangga. Ban geujak teutangga, ban geu-eu biet-biet ka nyoe. Ini anak ajaib, ka jak com-com Nabi, meudoa bak Nabi, jak rugum-rugum Nabi, "Ya Allah, ka inan meusapat mandum." Hingga boco mandum bak teutangga-teutangga, peugah-peugah mandum, "Ada anak ajaib, ada anak ajaib." Ka ibi informasi mandum, nyang capiek, nyang buta, nyang cindreng, nyang cuheng, macam ka trok keunan mandum. Peunoh pageue Halimatun Sa'diyah. Tiek péng, tiek céléng, tiek péng. I sampéng Nabi Muhammad ka tang ting, tang ting, icok, itiek péng. Awaknyan ipeutuhan. Meuseu bak kayée raya that-that, bak kayée nyan nipot lé angén hana patah. Óh lheueh nyan bak kayée nyan na saboh keuanehan, imeutuhan ngon bak kayée. Maka keanehan yang nampak pada Nabi Muhammad, di kala itu mereka mentuhankan Nabi Muhammad. Ipeugah Nabi Muhammad itu Tuhan, sehingga icok péng itik, itik, itik. Kayalah Halimatun Sa'diyah. Rupanya dua uroe berselang, pageue rumoh Halimatun Sa'diyah ka abéh patah beu ureuëng ramé-ramé meukajon-kajon. Beudôh Abdul Muthalib geujak saweue. Geujak saweue cucoe geuh, yaitu Nabi Muhammad, sira geunak jok beulanja bacut keu Halimatun Sa'diyah. Rupanya ban trok Abdul Muthalib ban geu-eu pageue rumoh ka phak, ureuëng ka meukajon-kajon cukôp ramé ka lagée ureuëng intat linto meuroron, meuderet, meuroron, meusak-sak. Tahe Abdul Muthalib. Ilikot that-that ideh. Gusak, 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 geujak lé Abdul Muthalib. Sehingga trok geujak keunan bak babah pintoe. Ban trok bak babah pintoe ban geu-eu lé Halimatun Sa'diyah, geuhôi ju lé Halimatun Sa'diyah, geukheun bak awak jaga, "Peutamong nyan, nyan kheueh bapak daripada anak ajaib ini." Pike lé Halimatun Sa'diyah, Abdul Muthalib nyan bapak. Peutamonglah Abdul Muthalib u dalam. Rupanya ban trok keudeh u dalam, geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe ka dua uroe lôn neuk jak, lôn nak mé dana sedikit untuk persiapan keu gata Halimatun Sa'diyah." Geutunyok teuk, "Hai peue dana lom, hai peue dana lom." Ka saboh umpang péng ureuëng tik. Na neuteupeue keujadian bak lôn puwoe. Unta nyang capiek hana lé capiek, óh lheueh nyan mom lôn nyang siblaih hana lé, ka na mandua blaih. Rupanya Rasulullah han ék geumom nyang ka seb gob-gob miet nyan. Gobnyan nyang spesial ata timoh dudoe. Geutanyoe pane na sik ata ka gob leueb dum. Peue peugah teuma geutanyoe ka teulat. Mulai SMP ka ileueb sampai SMA ladôm. Hana meutatong-tong. Nabi Muhammad kan galak keu raya, ya. Spesial lé gobnyan. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Nyan keulebihan bak Nabi Muhammad. Buka. Ka keunan kan? Ka kheun lé Abdul Muthalib sangking seunang that-that. Maka geubeudôh Abdul Muthalib geuwoe. Trok geuwoe Abdul Muthalib u rumoh geuceurita teuh bak mak Nabi bahwa lagée nyan keujadian aneh. Jadi Bunda Aminah merasa lega dan puas. Rupanya Allah sengaja, sengaja lé Allah geuyue kawal Nabi Muhammad, geuyue jaga Nabi Muhammad. Pakon? Karena Nabi Muhammad adalah istimewa, kekasih Allah, Habibullah. Makanya geuyue jaga lé Allah sehingga trok ureuëng meukeulileng ramé-ramé. Nyan mukjizat Nabi. Sampai-sampai Nabi watée ubit-ubit ka leumah mukjizat. Nyang lôn peugah watée ubit-ubit Nabi, nyang taneuk peugah keulebihan Nabi. Watée ubit-ubit Nabi, na meulimong aneuëk miet-aneuëk miet ngon Nabi. Jak bak rumoh Abu Lahab. Ata rumoh Abu Lahab rumoh ureuëng kaya. Jak lakée makanan bak rumoh Abu Lahab. Ata bak surah aneuëk miet jinoe jak lakée keureupuk. Beungéh Abu Lahab. Kareuna aneuëk miet jak peukuto rumoh, aneuëk miet jak tamong lam rumoh Abu Lahab, rumoh Panglima Lahab. Sehingga jicok teuh aneuëk batée lé aneuëk miet nyan, meujirhom teuh rumoh Abu Lahab. Kreutam kreutum, kreutam kreutum irhom. Geukheun lé Abu Lahab bak peungawal. Geuyue lét aneuëk-aneuëk miet nyan geuyue drop. Tiep teuh aneuëk miet, iplueng teuh aneuëk miet nyan limong droe. Keudeh u sampéng rumoh Nabi. Imeusom ilikot rumoh Nabi. Jadi Nabi Muhammad mantong ubit si mata nyan. Geujak Nabi Muhammad, "Pakon kameusom?" "Iyo lôn, peue teuma yo?" "Geupoh." "Soe poh keuh?" "Abu Lahab." "Pakon?" "Meunyoe lôn woe u rumoh, teuntra Abu Lahab ka abéh geuyue tiep kamoe trok u rumoh. Muak pajoh keureupuk bunoe bak rumoh Abu Lahab, han geubi geudhôt, kucok aneuëk batée meukurhom teuh. Meugeutiep teuh, han kutuho plueng lé, kuplueng bak rumoh gata Muhammad." "Oh, meunan, meunan. Di kamoe nyoe malimong kôh brat deuk ka Muhammad. Dari bunoe beungoh sampoe cot uroe, sampoe ka leuhô uroe, sampoe ka poh 4 seupôt, gohlom na makanan bacut pih. Neucikalon Muhammad pat na makanan keu kamoe, beuôk kamoe han teujeuet teubiet, yo-yo that-that nyoe keu Abu Lahab. Beudôh Nabi Muhammad geutamong lam rumoh. Geukalon lam rumoh. Meusikrek ruti hana pi Nabi Muhammad, seudeh that-that udeb Nabi, ureuëng gasien that-that. Meusikrek ruti tan. Keu Nabi Muhammad neuteubiet lom. Neujak Nabi Muhammad u lingka rumoh. Nyak peugah bak aneuk miet nyan, "Hana meusikrek ruti, meusikrek makanan, meubeuôk pun hana makanan. Pakri teuma Muhammad, kamoe nyoe cukôp deuk ka." Ka iklik aneuk miet. "Kamoe cukôp deuk ka." Sangkeng seudeh Nabi. Geumeusadeue ulée Nabi seudeh, geusabe ngon-ngon, geusabe aneuk miet, kareuna Nabi bagaih that iba, Nabi bagaih that weueh até, Nabi mulia that-that até, han jeuet geukalon sagai ureuëng weueh. Leubeh-leubeh ureuëng mita-mita. Itu yo tena ureuëng mita seudeukah. Ai, peue lé mita seudeukah, hai neukeureuja peue? Dot lom ureuëng mita seudeukah. Tapi dak meutacok péng 1000 tajok kali hari. Ngon tajok nyan meumasalah lom ngon Allah, meumasalah ngon malaikat, teutôp pintoe rezeki keu geutanyoe. Tapi Nabi Muhammad hana weueh. Bak han bèe geupike geumeusadeue teuh bak keuruma. Bak keuruma nyan, bak keuruma maté mi. Geumeusadeue Nabi bak keuruma maté nyan. Geugusuk lé Nabi. Bak keuruma maté geukeubah lé ayah geuh jameun. Alah, bak keuruma meutuwah. Ndak meuna boh-boh keuh. Ka jeuet kubagi keu ureuëng-ureuëng nyang ka deuk, ureuëng-ureuëng nyang gasien. Geugusuk bak keuruma lé Nabi. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, krot, iteubiet cabeueng keuruma. Teukeujot Nabi. Teukeupak Nabi iteubiet cabeueng keuruma, rot yup paleuet Nabi cot iteubiet. Reng, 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 ka iteubiet boh keuruma. Saboh mu raya iteubiet. Iyup paleuet Nabi. Geucok lé Nabi boh keuruma nyan meugeupajoh teuh. Óh lheueh nyan geubagi teuh pajoh boh keuruma pasoe lom lam keureutah. Boh keuruma nyang keunong mukjizat ngon paleuet jaroe Nabi. Nyang geujeuet peugah lé awaknyan uroe nyoe kan. Nabi kan geupeusijuek ureuëng, geucok ié lam batée, geupeureutek ngon ié. Hana geujak peuduek ngon ôn keu sijuek. Hana geucok ôn kayée. Nyoe tanyoe ka tacok ôn kayée, tacok ôn keu sijuek, ka adat Hindu tanyoe tapakai. Kon lagée Nabi, kon lagée hadis Nabi. Tapi Nabi geuculok jaroe lam batée, lam batée ié geuseutek ateueh ureuëng geupeusijuek ngon jaroe Nabi. Nyoe keuh hinoe, jaroe Nabi jaroe nyang mukjizat. Jaroe Nabi jaroe peunoh mukjizat, barakah. Itanyoe jaroe teuh jaroe klok bukra, peue jaroe? I Nabi bak keuruma maté geugusuk iteubiet boh-boh, jipajoh lom. Itanyoe bak udeb tagusuk boh-boh idroe bak-bak maté. Maka geucoklah ôn keu sijuek geupeulapék. Geupeureuteklah ié ngon ôn keu sijuek. Nyan ôn naleueng sambo, igila-gila lé ureuëng, igila-gila lé onda, igila-gila lé moto, igeurinjek droe beudôh. Nyan. Nyang geucok tafaôi bak naleueng sambo. Itanyoe walaupun diking dihina lé ureuëng teutap meuneukat geutanyoe maju, meuneukat geutanyoe beubeudôh, nyang meunyoe tapeusijuek keudè dan sebagainya. Nyang geucok tafaôi mandum bak ôn kayée lé ureuëng jameun. Geupeulapék jaroe geutanyoe. Ka. Ya, Nabi óh lheueh geupajoh boh keuruma nyan, aneuk-aneuk miet nyan pajoh boh keuruma mandum, óh lheueh nyan cok pasoe lam keureutah. Lheueh pasoe lam keureutah, puwoe teuh saboh keureutah sapo. Teungoh puwoe bak jalan, ka itiup lom lé teuntra Abu Lahab, meuro teuh boh keuruma lam keureutah, pruam prum ro boh keuruma. Di teuntra Abu Lahab, hireuen ni, putra ipuplueng lé aneuk miet nyan. Lagée-lagée boh keuruma, tapi kok lagak that-that, meukilat that-that, meunan hana ta-eu boh keuruma lagée nyan. Raya ubé-bé raya karab ubé-bé boh sôk. Nyoe peue trai lé nyoe. Meujicok teuh lé teuntra Abu Lahab, meujipajoh teuh sineuk cukôp that-that mamèh, mamèh nyang luar biasa, rupanya sengaja lé Allah geuintat kurma dari syurga. Ipajoh teuh lé teuntra Abu Lahab, meujipuwoe teuh bak Abu Lahab, aneuk-aneuk miet nyan hana ilét lé. Ipuwoe teuh contoh barang keu Abu Lahab. Trok keudeh bak rumoh Abu Lahab. "Abu, aneh keujadian." "Peue teuma aneh?" Aneuk miet bunoe teungoh lôn tiup bunoe, rupanya teurhot keureutah-keureutah. Boh kurma ibi-bi raya lam keureutah. Aléh pané jicok, aléh pané jipot. Pané boh kurma nyan tahu kheun Abu Lahab. Cok ju. Meucok lé Abu Lahab. Oh, nyoe boh kurma, meugeupajoh di beuh. Uma leumpah that-that mamé. Takeudong mandum. Cok mandum lé Abu Lahab. Ciak seutôt aneuk miet nyan bunoe. Mé keunoe mangat tatanyong pat bak kurma nyang lagée nyoe boh kurma mamé nyang lagée nyoe mangat. Beudôh jak teuh bak rumoh aneuk miet nyan. Aneuk miet nyan ka ipagab lam rumoh. Kareuna ka malam. Hana meuho teujoh lé aneuk miet. Cok sidroe-droe aneuk miet mé teuh bak Abu Lahab. Ban trok keudeh. Ikah ka peugah. Pané boh kurma kacok nyoe kubi hadiah. Hana lé kudot, hana lé kupoh. Teuka ulôn nyan ipeugah teuh jih, boh kurma nyang na bak Muhammad. Pat kurma Muhammad? Bak kurma sampéng rumoh ka maté. Nyan keuh kurma maté nyan geugusuk ngon jaroe Muhammad, maka iteubiet boh kurma, iteubiet peupeuleupeuek, tiba-tiba ka muboh dan jeuet pajoh laju deungon seugera. Nyang beutôi ka peugah aneuk miet hai. Beutôi hana patéh jak tajak. Beudôh jak teuh Abu Lahab keudeh, óh ban trok keudeh, ka lagée sot lom bak kurma nyan. Boh-boh itamong u dalam lom, cabeueng-cabeueng mu-mu itamong lom u dalam. Nyan hanya sekedar keubutuhan mukjizat Nabi. Nyoe ban hebat Nabi Muhammad, nyang maka deungon taperingati keulahiran Nabi, geutanyoe pun neubi keuhebatan lé Nabi, geutanyoe pun neubi keistimewaan lé Nabi. Sang bak ulôn tuan rasa memperingati Maulid Nabi geutanyoe deungon berbanyak ibadah, deungon banyak tawakal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mi meutuwah, ingat tameupeuingat-ingat, supaya mangat seulamat, ibadah bék tinggai-tinggai mi beuh. Ibadah. Ibadah. Beuleu lam udeb tanyoe ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Sengaja untuk beribadah kepada Allah. Semoga geutanyoe menjadi hamba Allah yang tawakal, hamba Allah yang taat kepada-Nya, hamba Allah yang siap menjalankan ilmu agama Allah. Mudah-mudahan mi noe keumantong, ho droeneuh nyang ka neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa, neuharab imbalan kepada Allah. Sampai inoe hat ujeuen mantong prét-prét, walaupun leusu-leusu lôn tuan kali lôn peugah haba, lôn buka sejarah kelahiran Nabi. Mudah-mudahan tanyoe mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geutanyoe neubi beureukat lé Allah. Tacileueng jaroe tameudoa bacut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Hafid wa ya Salam, sallimna ya Allah minal mustami'i da'wah. Ya Allah, neupeuseujahtra kamoe ya Allah, neubi rahmat keu kamoe ya Allah. Ya Allah, neupeuteuntram udeb kamoe ya Allah, neubi bahagia kamoe ya Allah di dunia dan beubahagia kamoe di uroe akhirat ya Allah. Ya Allah, kamoe nyang peugét dakwah malam nyoe ya Allah, kamoe nyang deungoe dakwah malam nyoe ya Allah, keu kamoe nyoe mandum ya Allah, neubi beuseulamat iman ya Allah. Kapan mantong neucok nyawöng kamoe ya Allah, neubi beuudeb kamoe dalam iman ya Allah, beumaté kamoe dalam iman ya Allah, beuudeb kamoe dalam Islam ya Allah, beumaté kamoe dalam Islam ya Allah. Bak Droeneuh kheueh ya Allah kamoe meulakée. Bak Droeneuh kheueh ya Allah kamoe meugadée. Deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé pang ulée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neukabul keu pinta kamoe ya Allah. Ya Nabi, ya Syaikhi Waliullah, kabul beureukat kalam suci, neubri ya Rabbi beutrok pinta kamoe, neubri ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Bak Droeneuh kheueh ya Allah kamoe meulakée, neubi beuseuhat kamoe nyang sakét ya Allah. Nyang deungoe dakwah malam nyoe menderita sakét, neubi beuseuhat ya Allah. Ya Allah, kamoe nyang gohlom na keuturonan, neubi beuna keuturonan nyang baik, nyang salehah ya Allah. Ya Allah, kamoe nyang gohlom na suami, neubi beuna suami nyang saleh. Neubi beuna suami nyang jroh, ya Allah. Neubi beuna peurumoh nyang salehah, ya Allah. Bak Droeneuh kheueh, ya Allah, kamoe meulakée, ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk hari lahirnya Pangulée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukabul keu pinta kamoe, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Saudara para hadirin, kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Pat nyang na silap, pat nyang na salah, insya Allah na kali-kali nyang laén geutanyoe akan tameurumpok ngon keumbali di saat nyang ceria, di saat nyang bahagia, di suasana nyang leubeh ceria pula. Mudah-mudahan nyoe mandum dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Akhiru kalam daripada ulôn tuan, lôn tuan iringi dengan selawat dan lôn tuan akhiri dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم.